Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ipakolingi, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ibu-ibu sehat? Alhamdulillah. Opa. Opa. Sehat-sehat bangki? Ya, alhamdulillah. Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah. Dau mutu tometta. Pak Bosiwi. Tusulemu. Iya, sampai jam 9 insyaallah di. Tabe Pak Ibu. Malam ini kita sudah berada di malam ketiga atas berpulangnya ke rahmatullah alaina silessuretta keluargata almarhumah Ibunda Hajjah Jannah. Tabe Pak Ibu. Alena Ibu Haji ye njo na mate. Di? Njo. Iya, tapi alena Ibu Haji ye ipalette onroang mi okko Puang Allah Ta'ala. Dari alam dunia ipalette okko Puang Allah Ta'ala okko alam kubur, alam barzakh. Apa yang dimaksud dengan alam barzakh? Alam yang memisahkan pembatas antara dunia dan akhirat. Ada dua permasalahan yang dihadapi oleh mereka yang sudah berada di alam barzakh. Yang pertama adalah nikmat, yang kedua adalah siksaan. Jadi engka tu dua permasalahan ya ko no'na ki, ko caliro'na kiburu, Bu. Insya Allah, apakah kita bahagia di alam kubur, yarega isessaki okko kiburu? Inilah dua masalah yang tidak bisa kita hindari, Pak Ibu. Alhamdulillah, alena Ibunda Hajjah, Ibu Jannah iye, saya yakin insya Allah beliau husnul khatimah. Amin ya rabbal. Mapadangka Ustaz, na de' je to susse tu. Tapi yang pertama, alena Ibu Haji we pasti pole ni Mekah, di? Apa tidak mungkin haji we ko de' pernah pole Mekah. Tabe Pak Ibu. Engka dua jancinna Puang Allah Ta'ala, iya ko pura tau lejjai tana Mekah. Pakkutanaku, pole maneng niga Mekah? De'pa. Tapassa ele talo Mekah, Bunda. Iya. Pak Besti. Iya ko wakka? Oh. Tabe, tapassa ele talo Mekah. Tapassa ele talo Mekah, Pak. Mate gammaki na de'pa nangka talejjai tana Mekah, Pak. Sessekali ki pagangkan. Apa kata baginda Rasulullah? Barang siapa yang pernah menginjakkan kakinya di dua tanah haramnya Allah, Madinah makkotoparo Makkatul Mukarramah, engka dua jancinna Puang Allah Ta'ala lokko ri alena. Yang pertama surga, dan yang kedua insya Allah matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal. Masya Allah. Iya. Jadi salah satu ketika kita ingin meninggal dalam keadaan husnul khatimah, loki Makkah, Pak. Aga je labbirenna iyaro Makkah, Ustaz? Tabe, Pak, Ibu. Nigi tau pura massempajang okko Masjid Nabawi Madinah? Mesakali, pisseng, pisseng. Iya, satu kali. Akkacisengi, massempajang issaki okko Madinah, contona, iyapa napada appalanna, Pak, Ibu, iya ko akka 10 ki sebbu massempajang okko Nurul Jihad Teppo, akka 10 pi sebbu. Akka 10 pi sebbu massempajang issa, sisemmi okko Madinah napappada appalanna. Yang kedua, barang siapa yang sholat di Masjidil Haram, nigi-nigi tau pura massempajang okko Masjidil Haram, massempajang issa umpamana, iyapa napada appalanna yakko akka 100 ki sebbu massempajang issa okko Masjid Nurul Jihad Teppo. Akka 100 pi sebbu. Opa. Opa. Matinda tu apa? Akka 100 pi sebbu, Puang. Massempajang issa toi okko kampotta e. Siaga taung iyaro? Takali ni gare, tabagi wi gare. 100.000 dibagi 365 hari. Hasilnya itu, Pak, lebih 200, 273 kalau saya tidak salah. Artinya apa? 273 tau massempajang Isya to okko Nurul Jihad Teppo, sisemmi okko Masjidil Haram, nappa pada appalanna. Akka 273 tau. Nah, siagami umuruta, Pak, Ibu, siagami umuruta. Iya. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umuru'na ummaku okko lino baina sittina wa sab'ina. Antara 60 dan 70 tahun okkomi pae. Makkedai Nabitta, iya ko ennenni pulona taung umuruta, tatajang mani oto passangkingnge pole. Nasaba magi, benneng yasaki naseng Nabitta. Sangking-sangkinganna na iye tu naseng ummaku, iya ko ennenni pulona taung umuruta. Iya. Siagani taung umuruta apa? Ya kita. Ya? 60. Oh, sangking-sangkinganna. Benneng yasaki naseng Nabitta. Sangking-sangkinganna na. Jadi, iya ko ennenni pulona taung umuruta nanjo pada to massempajang, maingaki. Oh. Ennenni pulona taung umuruta melo mopi majjoge-joge ko engka letteng ye. Bangka tu makkunrai mangkoro, tapi de to kapagaga ko Teppo de. Alhamdulillah. Ennenni pulona taung uni ji. Iya ko engka lettong lena to yalo, joge besti ji. Olo iyanatu issi lodakmu muparakai. Papisau, papisau. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Iya. Jadi toli susi. Jadi alena almarhumah Ibu Hajjah, Masya Allah. Jaminannya Allah surga, dan yang kedua matinya mati dalam keadaan husnul khatimah. Ini yang pertama. Yang kedua, apa yang menjadikan beliau husnul khatimah? Masya Allah. Engka tu amatean naseng Nabitta, amatean makanja. Kega bangsa, Ustaz? Amatean naddioloi lasa. Ya, jadi aja tapandang enteng itu lasa, Pak. Iya. Ada empat malaikat yang ditugaskan oleh Allah, ya ko engka atanna malasa. Satu malaikat yang ditugaskan oleh Allah, "Eh, malaikat, maiko." "Siap, Puang." "Engka tu atakku, Ibu Janna, Ibu Haji Janna, okko Teppo, noko cabu iya watanganna," naseng Puang Allah Ta'ala. Ampai ya ko engka tau malasa, Pak, Ibu. Taeng tu anunna, kekuatanna. Nasaba memang engka malaika natugaskan Puang Allah Ta'ala untuk cabui kekuatanna itu tau malasae. Yang kedua, malaika, maiko. Engka tu atakku, Haji Janna, malasa tu okko Teppo, noko cabui nafsu makanna. Makanya ko engka tau malasa, Pak, Ibu, taeng tu nafsu makanna. Iya. Makanya ko loki rumah sakit, nabawaki anggur, nabawaki apel gi, baskui gi. Tania tu tau malasae manre. Pajagae. Ini macommo itu pajaga tu tau malasa itu. Yang ketiga, satu malaikat yang ditugaskan oleh Allah, malaikat maiko, engka tu atakku malasa ko Teppo, noko cabu cahaya ko tappana. Makanya ko engka tau malasa, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah, de tu gaga cahaya ko tappana, mawia tu tau malasa. Engka memang to malaikat napancaji Puang Allah Ta'ala, tugasna cabui cahaya keislaman yang ada di wajahnya. Dan yang keempat inilah yang membuat lagi-lagi Ibu Haji Jannah meninggal menghadap kepada Allah dengan husnul khatimah. Kenapa? Makkedai Puang Allah Ta'ala, malaikat, maiko, engka tu atakku, Haji Jannah, malasa tu ko Teppo, noko cabukang sininna dosa-dosana, naseng Puang Allah Ta'ala. Dosanya yang dia sengaja maupun yang dia tidak sengaja. Dosanya yang tersembunyi maupun yang terang-terangan, kata Allah. Dosanya yang kecil maupun yang besar, kata Allah. No mana ko cabui, malaikat? Siap, Puang. Kalau hamba Allah ditakdirkan untuk hidup kembali, ada tiga malaikat dipanggil oleh Allah. Malaikat, iyaro pura cabui watanganna palisui, iyaro pura cabui nafsu makanna parewai, iyaro pura cabui cahaya ko tappana palisui. Satu malaikat tidak dipanggil oleh Allah. Mangolo ko Puang Allah Ta'ala, Puang, mapa de tobbika iya parewakangi dosana iya tatta e? Apa kata Allah? Eh, malaikat, cukup ni ri wettunna malasa itu atakku, nasabbarakangi ri wettunna malasa, iya tu dosana loko mamporang yokko tangngana tasi'e. Sehingga iya ko engka tau malasa, Pak, Ibu, narewa sehat, maka dia seperti bayi yang baru lahir dari rahim ibunya. dengan tidak mempunyai dosa sedikit pun. Kalau dia ditakdirkan meninggal dunia, pada-pada alena silessuretta, keluargata almarhumah Ibu Haji, Masya Allah. Beliau menghadap Allah dengan tidak punya dosa sedikit pun. Alhamdulillah. Masya Allah. Inilah yang menjadikan beliau husnul khatimah. Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Silessureng malebbiku nennia tomatoa malebbiku engkae hadir. Ri wettunna purani idio, purani isampajangi, purani idio, nappai pawalungi, lalu kemudian isampajangi. Apa kata beliau almarhumah Ibu Hajjah? Qaddimuni qaddimuni. Makkeda Ibu Haji Jannah, "Weh, lakkaikku. Eh, keluargaku. Eh, bali bolaku. Pasigaki nak mubawa." Alena Ibu Haji naelloi lokko ridi maneng pae keluargana lakkainna makkeda, "Weh, sayang, pasigaki nak mubawa, aja namupaonroka okkoe." Kenapa? Sudah diperlihatkan kenikmatan surganya oleh Allah di alam kuburnya. Masya Allah. Iya ko tau makanja, Pak, Ibu, sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Makkedai Nabitta, "Wa in kanat salihah," iya ko tau makanja mate, ri wettunna purani isempajangi, naillaui lokko ri keluargana, "Qaddimuni, qaddimuni, pasigaki nak mubawana." Nasaba magi melo laddanni no Ibu Haji Jannah okko caliro'na kiburu'e, nasaba yappitangngi nikmat surga pammasena Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah. Iya ko tau makan, Ibu, iya ko tau makan, tau makanja. Mompoi pakkutanai aga na melo ipigau Ustaz supaya mancaji tau makanjaki. Iya. Tabe, ternyata jawabannya ada dalam Al-Quran, Pak, Ibu. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Innalladzina yatluna kitaballah," satu. Iya ko meloki naseng sadidun fid dunya wa sadidun fil akhirah. Bahagia di dunia, bahagia di akhirat. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Yatluna kitaballah." Maka rajin-rajinlah kita membaca Al-Quran. Oh, Besti. Oh, Besti. Engka manemmo Quran okko bolae? Ambo itu tataro di lemari. Itu abe, Bunda. Iya. Jangan sampai iya tu Qurangnge, Bunda, de nangka icellengi wi lalenna siassoe. Iya. Jangankan satu hari, terkadang kita ini, Pak, tidak pernah melihat Al-Quran dalam satu minggu. Betul? Ibu? Betul? Jangankan satu minggu, satu bulan, terkadang, Pak, Ibu, de nangka icelle-cellengi Quran. Jangankan satu bulan, satu tahun, Pak. Nangkai matosi silessureng selletta, Pak. Iya pa nabukkai Qurangnge, iya ko Ramalang, iya lagi hari pertama nami, di songkokna nala. Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Bajanna de'na. Iya, engka to makke. Tapi to syukur iya ko nabukka moi lalanna siseng sitaung. Ternyata apa kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? "Man qara al-Qur'ana," barang siapa yang membaca Al-Quran, kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka Allah memberikan pahala padanya. Iya. Hasanatun, Allah berikan satu kebaikan. Wa asyara, dan satu kebaikan itu dilipat gandakan oleh Allah. Kebaikan. Satu huruf ini, Pak. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah takziah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yang kedua, makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Weh, baca itu Qurannya. Iqra'ul Quran, fa innahu ya'ti yaumil qiyamah." Ayat yang kita baca itu, Bunda Besti, akan hadir nanti pada hari kiamat. Ya'ti yaumil qiyamah. Untuk apa? Syafi'an li ashabi, akan memberikan bantuan kepada siapa yang pernah membacanya. Iya. Ayo, Bu. Biasa mana lagi baca Quran? Alhamdulillah. Iya. Opa. Iya tu ayat e tabacae, Puang, akan dirubah bentuk oleh Allah menjadi satu makhluk yang indah. Itulah yang akan memberikan bantuan kepada kita nanti di yaumil qiyamah. Jangankan setelah hari kiamat, Pak, Ibu. Okko mopi caliro'na kiburu'e. Makkedai kiburu'e nasihatnya, "He jamaahna Masjid Nurul Jihad Teppo, "Ana baitul wahdah." Saya ini adalah tempat kesendirian, kata kuburan. Tidak ada yang akan menemanimu nanti ketika engkau turun di sini. Namu pekogi tapojinna lakkaitta, Besti. Oh, Besti. Namu pekogi tapojinna lakkaitta, tidak akan menemani kita ketika kita berada di alam kubur. Cocok apa? Aja nasibawakki caiyawa calirokna kiburue. Isuroi lagi monro setengah jang. Iya, okko yase'na kiburu to ko purani baca talakkingnge. Iya, tapi melo ka makkutana, Pak, kira-kira melo ki ga monro cidampa, Pak, setengah jang? Apa? Kira-kira, Pak, itanai ki makkeda, Pak, onro-onro ki jolo tu ko kiburu'na yase'na kiburu'na beneta, setengah jangnge. Melo ki ga, Pak? Aja bawang, Pak. Iya. Sebaliknya, tabe, oh Besti. Kira-kira ko mate bapak e, melo ki ga sibawang yakko calirona kiburue? Pak, tidak, Pak. Asengnge. Jangankan di bawah kuburannya, Pak. Yase'na lagi kiburu, tappa isuro monro cidampa, Pak. Aja na sijang setengah jang, aja na setengah jang, Pak. Onro-onro mokko jolo tu sibawang jolo lakkemmu ko tu yase'na kiburu, 10 menne, melo ki ga, Ibu? De, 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 melo. Aja na paccere-cere'na lagi nallupai, Pak. Cere-cere'na lagi nallupai, Pak. Nobbi nurona, nure, loko male cere-cere. Cere-cere pole Makka iyatu. Pak, cere-cere'na lagi nallupai yase'na kiburuta, nasuro tauwe lo malai. Iya. Pak. Aja na nalena melo monroaki, cere-cere'na lagi nallupai. Iya. Jadi makkedai kiburu, "Ana baitul wahda." Hei, jamaahna Masjid Nurul Jihad Teppo, saya ini adalah tempat kesendirian. Iya ko mate nakki matu, tidak ada yang akan menemanimu. Engkau akan sendiri di alam kubur, kata kuburan. Oleh karenanya, passadia memenni, faja'alnaka munisan. Passadia memenni sibawatta matu, Bunda Besti. Passadia memenni sibawatta passahabatta yang akan menemani kita nanti dalam kubur. Apa itu kata kuburan? Iksiru bi qiraatil Quran. Banyak-banyaklah membaca Al-Quran. Iya. Ayat yang kita baca itu, Pak, akan dirubah bentuk oleh Allah. Jangankan biyaumil qiyamah, okko ki caliro'na kiburu'e, Allah sudah membentuk ayat yang kita baca itu menjadi makhluk yang indah yang akan menemani kita nanti di alam kubur sampai datangnya hari kiamatnya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah. Jadi, ketika kita ingin bahagia di alam kubur, kata Allah, yatluna kitab Allah. Yang kedua, rahasianya untuk bahagia di dunia dan bahagia di akhirat, kata Allah, wa aqamus shalah, mendirikan sholat. Dau kita cerebeang itu sempajang. Ibu, oh Besti, aja tapandang enteng itu sempajang, Ibu. Aja tapandang enteng. Ustaz, massempajang moki, wah, cocok ni. Iya. Tapi massempajang loroki setengahna tellu. Iya. Biasa ki. Oh iya, alhamdulillah, mangaku moki te. Tapi Pak Ibu, ada warning dari Allah dalam Al-Quran. Fawailul lil musallin. Makkedai Puang Allah Ta'ala, Pak Ibu, cilaka pagaha tau massempajangnge. Masya Allah. Opa. Opa. Macilakai tau massempajangnge naseng Puang Allah Ta'ala. Siapa yang celaka, kata Allah? Alladzina hum an salatihim sahun. Yang celaka dalam salatnya, kata Allah, mereka yang lalai dalam salatnya. Siapa yang dimaksud lalai dalam salatnya? Elo-elona, Pak. Ibu, elo-elona, Pak. Mabbangngi tau yokko masigi na sekai dau, Pak. Ya apa tu wettunna tu loro lettu tu tette tellu? Ah, iya nai. Biasa ki. Biasa ki. Iya, jujur bawang ki, Bunda. Iya. Jangan sampai taseng aleta massempajang, massempajang. Ternyata justru kita celaka di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Kenapa? Karena kita pandang enteng waktunya. So, as-salatu ala waktiha. Salat itu sudah ditentukan waktunya oleh Allah. Makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, iya ko engkani parobbiku okko lino." Mapasi nengka parobbina Puang Allah Ta'ala okko lino, Sas? Ternyata wakkele'na Puang Allah Ta'ala itu okko lino, Pak, iya tu pabbangnge. Jadi sukkuruki itu idi pabbanna Masjid Nurul Jihad, Mboi. Mboi pabbanna. Oh, kita mengaji, Masya Allah. Tabe Puang. Tapi setelah dunia ini kiamat, Pak, kita berkumpul di padang mahsyar, kata Rasulullah, ada satu golongan manusia yang dimuliakan oleh Allah. Siapa mereka? Makkeda Puang Allah Ta'ala, wakkele'ku biasa okko lino, itulah yang saya akan muliakan, itulah yang saya akan bahagiakan, kata Allah nanti di padang mahsyar. Beda dengan manusia yang lain. Iya. Apa kemuliaan yang Allah berikan padanya, wakil-wakil Allah? Ipatanrewi ellonna ko Puang Allah Ta'ala matu iyaro pabbangnge, wakkele'na Puang Allah Ta'ala okko lino, pada tanrena jarapae. Wasengngi Jepara. Itu Jeparae kadera besti. Jadi tabe, Pak, yang biasa azan di Masjid Nurul Jihad Teppo nanti akan diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ustaz, kenapa sampai ditinggikan, Ustaz? Mape na ellonna? Kenapa bukan cahaya? Itulah kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, keistimewaan yang Allah berikan untuk pembeda. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hei, kitai, kitai, kitai. Wakil saya di dunia itu." Iya. Inilah yang membedakan kita, makanya tabe, iya ko Pu Imang tabe, melo dampaki Pu Imang. De' na matanre ellotta idi. Pabbangngi mi, pabbangngi mi. Iya, kata Rasulullah, muazzin adalah wakil Allah di dunia. Jadi makanya makkeda Puang Allah Ta'ala, iya ko engkani parobbiku tu mennang. Hayya 'alas shalah. Mai mako. Iko pattasie, dau mo jolo mugas-gas tu motoromu, sempajang ko. Pagalung, tasaleni jolo galung mata. Ibu, sementara yang mannasu. Salaini jolo tu. Salaini jolo tu. Semua aktivitas dunia, iya ko engkani parobbina Puang Allah Ta'ala, hayya 'alas shalah, sempajang maki. Makkeda Puang Allah Ta'ala, iya ko purana ko massempajang, hayya 'alal falah, ini janji Allah. Makkeda iya ko purana ko massempajang, he atakku, hayya 'alal falah, engkau akan beruntung, engkau akan menang, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Makanya ada kita pandang enteng, Pak Ibu, sempajang. Iya. Pokoknya iya ko tamani wattunna sempajangnge. Assempajanni. Makkunrai itu tabe, Bunda, di mapparengngerang. Makkunrai itu mega cerebeangi sempajang. Iya, jujur bawanni. Nasaba magi wai maka ega gerakan tambahanna makkunrai. Apalagi ko loni bottingnge, di, Bu, di? Iya, tette 10 mopi pakeni skincare. Dipakeni bulu mata tattongkang. Anti banjir. Masya Allah. Wah, meloki majjenne, Ustaz, talloloi skincare. Anu masoli. Tallollo si bulu matae, Ustaz, jadi. Weh, rewa sisepi bottingnge, bubar pitu botting, tette 2 mani na bubar bottingnge, lettu okko bolana setengana tellu, nappai massempajang loro. Ih, tette 3 moni rena, assara si, tania assara e masiga. Setengana mani tellu tu massempajang loro. Masya Allah. Jadi, Ustaz, apa tu solusina, Ustaz? Dilarang kaja bergaya, Ustaz? Tidak dilarang bergaya, Bunda. Agayaki, Bunda. Oh, Besti? Oh, Besti? Idi makkunrai agayaki, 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 tapi tabe, he. Aja taggayangi lakkainna tau. Taggayangi lakkaitta, Besti. Makanya, pekko gini carana, Ustaz, na meloki lo bottingnge. Wah, tabe, Bunda, napagguruki agamata. Iya ko sementara naki yolona cammingnge, sebelum ipake skincare, ipake paddakkellie, taniaka memang ko Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "Eh, Puang, uniakangngi mabbello untuk lakkaikku bawang. Amin ya rabbal alamin." Iya, tapi he, sara'na ro. Napagguruki agamata, sebelum mabbelloki, Bunda, kapan saja kita bercantik berhias diri, maka diniatkan makkeda, "Eh, Puang, uniakangngi mabbello untuk lakkaikku." Ustaz, iya ko taeng lakkai? Iya ko de' gaga lakkai, Ustaz? Wedding ga iya gayang lakkainna bali bolae? Tani appala taruntu, Bunda. Iya, abala. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, solusinya bagaimana, Ustaz? Sebelum bergaya ki, Bunda, mala memang naki wai jenne. Sebelum ipake waddakkelli, ipake sedoe, lo memang naki majjenne. Ustaz, ya ko meloki mettu. Tangi. De sinassa tu jenne ko pura sikimpu. Iya. Jadi, iya ko nadapi ni wettunna sempajangnge, tapabbiring ni aleta okko lego-legona tau, Pak Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah. Jadi tolisu si, tolisu. Itu serami. Iya. Nyoba. Opa. Opa jami bosi. Bosi pasti nampaki paja. Iya. Tapi ditambahi 5 menit di. Jadi yang pertama kata Allah, kalau ingin bahagia di alam kubur, yatluna kitab Allah, baca Al-Quran kata Allah. Yang kedua, wa aqamus shalah, dirikan salat. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Awwalu ma yuhasabu bihil abdi as-shalah." Yang pertama yang akan dihisab nanti itu, Pak, adalah fa in saluhat saluhat sairu amali. Insya Allah, ko massempajang moki, Pak, iyatu sidekkata, iyatu sempajang sunnata, iyatu hajjita, semuanya akan diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi sebaliknya, fa in fasadat fasadat sairu amali, iya ko de tu massempajang. Namo maega masigi tabangung. Engka kappalanna, Ustaz, engka. Cuma de' mitaulle lolongengngi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Nappitammi Puang Allah Ta'ala maka, "He, mukitai mi tu anummu, appalammu, wettu mubangun masigi di teppo, tapi njo massempajang." De' yulle lolongengngi, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan. Nappitammi Puang Allah Ta'ala. Iya. Makanya kuncinya kata Rasulullah, "As-salatu miftahul khair." Salat itu adalah kuncinya kebaikan. Kebaikan apa pun yang kita lakukan, deceng aga pun tapigau, insya Allah ya ko massempajang moki talolongang itu, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Ustaz, ya mau tu, mangapai? Ai dau tu ku apa itu ya, aku baca-bacana tu sempajang. Iya, tapala mana mau ka baca-bacana sempajang, eh? Oh iya, tabe, Bunda. Ustaz, iya na je masalah, Ustaz, melo ka massempajang, tapi injo pa na ku apa itu baca-bacana tu sempajang. Tabe, lima mi wajib okko tu lalenna sempajangnge, Bunda. Tangkalingai, lima mi wajib okko tu lalenna sempajang. Yang pertama adalah Allahu, Allahu, Allahu Akbar. Tapala mana mau kapang Allahu Akbar? Yang kedua membaca surah Al-Fatihah. Yang kedua tapel Al-Fatihah, Alham. Silampe-lampe mo itu. Iya ko purani Al-Fatihah, yang ketiga bersyahadat. Tapala mana mau kapang syahadat, eh? Yang keempat bersola, yang kelima bersallang lo tau. Lo kiri sunnami. Allahu Akbar. Allahu Akbar kabira, alhamdulillah kasira. Iya konjo tapala itu doa iftitah. Daumo. Sunnami. Langsung naki yang kedua baca surah Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin warahman. Waladdallin. Amin. Jo sitapala itu, dau sitapala e kullu-kullu. Daumo. Pangumpu. Sunnami. Iya, tapi iya kan masih rumah. Degaga ji ku apala tu pangumpu. Daumo. Iya ko pura naki baca Al-Fatihah ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Roko ni. Baca-bacana, Ustaz. Sunnami. Ih. Bangkit dari roko, Ustaz, baca-bacana. Sunnami. Ite, te, te. Sujud ni baca-bacana, Ustaz. Sunnami. Te, te, te. Bangkit dari sujud, Ustaz, baca-bacana. Sunnami. Te, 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 te. Cawe tu anak-anak, te, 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 te. Iya. Iya. Taro jolo lalo i oto tere. Iklan jolo, orukai. Jadi tahu, Pak, Bu. Yang pertama Allahu, yang kedua membaca surah Al-Fatihah, yang ketiga bersyahadat. Ruku baca-bacana sunnami, sujud baca-bacana sunnami. Tapi aja tosi massempajaki baja, Pak, Ibu. Sunnami. Sunnami. Mastuanganna namo njo tabacai. Sunnah. Yang ketiga, bersyahadat. Mau itu dibaca satu syahadat. At-tahiyatul mubarakatus salawatu, duduk di antara dua sujud. Iyarega Quran rakaat, langsung lagi mattahajud. At-tahiyatul mubarak, ya mo tu semalam peladai. Iya konjo tapalai daumo. Sunnami. Jadi ko gara-gara iya mitu baca-bacana sempajang, ada teman sempajang, Pak, anu magampang lada. At-tahiyatul mubarakatus salawatut thayyibatu lillah. Ya ko de tapalai daumo, sunnami. Langsung naki yang ketiga bersyahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Iya ko pura naki masyahada, lanjutkan berselawat. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Eye de tapakekangi Sayyidina. Njo na mariga. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Meloki sisemmi. Allahumma salli ala Muhammad. Cocok mato. Sallallahu alaihi wasallam, salawat mato sanganna tu. Sallu ala nabi, salawat mato sanganna tu. Sallu alaihi, salawat mato sanganna tu. Iya. Bahkan salawat kami nama poncoe menyebut nama Muhammad, salawat mato sanganna tu. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Muhammad, assalamualaikum warahmatullah. Lo kiri, sunnami. Jadi ko makkedaki gara-gara baca-bacana sempajang nenjoto sempajang, wai, rugi ladde. Na lima mi wajib. Allahu Akbar. Ustaz, ya mo tu, mangapa wa? Ai, njo tu ku apalai tu ya ku Al-Fatihah. Hah? Siapa mi umuru tawa? Na sampai 70 ni tau. Wah, melo segitu ya lihat baju TK wa. Na iyaro wettukku biccu na polo kasi potoloku, namu mabbaca de to kasi na kussengi na. Oke, ndak ada masalah. Iya pale Allahu Akbar de to tossengi. Al-Fatihah njo to tapalai. Syahada dau to tanjo to tapalai. Salawat njo to tossengi. Mabbarasalla lo atau njo to tossengi tabe pai. Lo banaki mabbarajama. Aja to mate, aja to mate, aja to mate. Lo banaki mabbarajama ko masigi ta. Dau moko jolo ki mate. Lo naki mabbarajama ko masigi pai. Iya tu kanja'na ko to mabbarajama pai. Apa istimewanya berjamaah? Itarima sempajanna Pu Imang, itarima manenni sapna uranewe sibawa sapna makkunrai monri. De itarimai Pu Imang, tapi engka sapurane tarima sempajanna onnang pae. Itarimani sempajanna Pu Imang uranewe sibawa makkunrai. De itarimai Pu Imang, de to itarimai uranewe. Tapi engka sap makkunrai onnang itarima sempajanna, itarimani sempajanna Pu Imang sap uranewe sibawa sap makkunrai. De gaga tau itarima sempajanna onnang pae. Pu Imang joto. Tumane, tubene atau tumane? Tumane, de to itarima sempajanna. Tubene, de to itarima sempajanna. Onnang. Apa kata baginda Rasulullah? Tettai natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala. Nasaba najamai sibawa berjamaah. Itulah istimewanya berjamaah, Pak. Ih, lo laloki berjamaah, Pak. Ih. Namu de gaga tau itarima sempajanna ilalang masigi taunna, Pak. Tettai natarima sempajanna atanna Puang Allah Ta'ala nasaba najamai sibawa berjamaah. Itulah istimewanya. Namu de ta gaga tapala. Cuma aja tosiki monrinna imangnge. Passalagamai imangnge, Al-Fatihah lagi tu, njo tapalai. Tapabiring aleta, tapabiring. Ya, tau tamiringi Pu Imang. Ya, ko kampani Pu Imang, elo kampa toni monri. Allahu Akbar. Pokokna asal kampani Pu Imang, kampa toni monri. Iya. Namu de gaga tau itarima sempajanna, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, kata baginda Rasulullah, tette natarima sempajanna Puang Allah Ta'ala. Itulah sehingga kata guru kita, na iya ko massempajang ale-ale ko, 99% itu tidak akan diterima oleh Allah. Nasaba magi gangguannya ketika sholat itu luar biasa, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Bahkan syaitan pernah meminta kepada Allah, "Ya Rabb, puncak dari godaanku terhadap hambamu, ya Allah, ketika dia melaksanakan sholat." Pura memang tuni na lo setang yang ku Puang Allah Ta'ala, Pak, Ibu. Makkada puncakna kugoda tu atatta Puang ilalang sempajanna. Makkada Puang Allah Ta'ala, iko mani. Makanya ko to massempajang, Pak, biasa aga-aga de' nengka naingerrang, Pak, 5 tahun, 10 tahun bahkan, Pak, yallupai biasa ingerrang laleng sempajang, betul? Apa? Betul, Pak? Aga-aga de' naingerrangi, Pak. Ih, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, iya. Itulah caranya setan, Pak, menggoda kita. Sebab mereka memang sudah meminta, bermohon kepada Allah untuk menggoda kita. Puncak godaannya pada saat kita sholat. Salah satunya juga bahwa setan itu selalu meniupkan angin di mata kita. Naburrung itu mata tu setang. Makanya rata-rata, Pak, ko to massempajang, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Biasa ki? Biasa ki, Pak? Itulah cara setan, Pak. Baru-baru ki moto, Pak. Makanja berkatabbere, Pak. Allah. Itulah caranya setan menggoda kita, Pak, Ibu sidang jemaah yang dimuliakan. Iya. Yang kedua caranya setan, naburrungi wattangnge. Makanya rata-rata orang yang sholat, Pak, iya, Allahu Akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Memang itulah cara setan mengganggu kita, Pak. Naburrung wattangnge, Pak, supaya meloki mettu. Iya. Biasa ki? Loki majjenne, Bunda, ko massaui. Itulah caranya setan, Pak. Iya, ko sempajang ale-ale ki, hai, tabe. Apalagi to mapute tona, natahang attu'na, macella tappana itu. Makanya tabe, Pak, Ibu, mapparengngerang, allogang maki masigita, namita kita macella tappana, dau kita ganggui. Iya. Karena dia sementara berjuang antara hidup dan mati. Natahang attu'na tu. Itulah caranya setan mengganggu kita. Makanya, ya, ko topa sempajang, massempajang ale-ale, Pak, Ibu, wih, makanya itu panritata, weh, na usahakan ina loko mabbarjama. Sekurang-kurangnya kalau di rumah panggil anak istri, weh, nah, coba berjamaah. Iya. Jangan biasakan selalu sholat sendiri, Pak. Nasaba magi godaannya setan, Pak. Ketika kita berjamaah, insya Allah, namu de gaga toi terima sempajanna. Obbi beneta, obbi anata, berjamaah, nak. Sudah berjamaah namanya. Bersolat lebih dari dua orang, itu sudah solat berjamaah. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wih, apa? Ya. 5 pi menne. Ih, tambai 5 menne deh. Ya. Iya. Jadi ini yang kedua. Makkedai Puang Allah Ta'ala, yatluna kitab Allah. Yang kedua, wa aqamus shalah. Yang ketiga, ketika kita ingin hidup bahagia di dunia dan hidup bahagia di akhirat, makkedai Puang Allah Ta'ala, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniyah. Makkedai Puang Allah Ta'ala, berinfaklah, bersedekahlah. Masya Allah, baik dalam keadaan luang maupun dalam keadaan sempit, baik dalam keadaan tidak punya maupun dalam keadaan punya, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala, berinfaklah, maka engkau akan bahagia di dunia dan di akhirat. Masya Allah, iya wenniwi keluargana almarhumah meloi massidekka, Pak, Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, lokko ridi manengngi. Mapa si tau sengi, Ustaz? Insya Allah, ya ko pura matu mattasia, pura ki baca doa, assui matu panadai. Oh, purani? Oh, alhamdulillah. Itu, tabe, passidekkana itu. Alena. Passidekkana untuk almarhumah, tabe, Pak, Ibu sidang jamaah dimuliakan Allah. Jadi, ya, ko engka matu sesanna tabagiang, tabagiang. Aja tataro ko bolata, bade. Aja tataro ko bolata. Iya, talengi ustaz e. Kameramen. Siapa ngaji? Iya, dau kita taruh di bolata. Iya. Setiap iya tu matu panadae tanre. Iya. Atau pura maneng tanre, cappu mi. Alhamdulillah. Iya tu panadae, panada kah? Nyawa jalangkote. Iya, kangappa mi jitu beppana ko to matasia. Iya ko tania jalangkote, panada. Iya ko taeng panada, cantik ma. Iya ko taeng cantik manis. Iya, roti goreng risoles. Ya, betul. Tabe, Pak. Nawanni-wanni ka jello mattaksia. Iya, ku apala mate mitu. Tapi napannai wenniwi anggur. Oh iya, anggur. Kusanga tu onde-onde. Onde-onde. Oke. Oh, anggur. Baik, tabe he, tuli susi. 5 menit waktu, 5 menit waktu. Iya tu matu ko tanre tu pana dayo jalangkote matu tu, Bunda. Engka mopi energina matu he, sampai motoki matu massempajang tangnga benni, Masya Allah. Oi, Bu. Biasa maneng moki moto tangnga benni, Bunda? Alhamdulillah. Motoki maga. Oteme. Iya, Masya Allah. Setiap motoki massempajang, Bunda, massempajang tahajud, diniatkan atau tidak, tetap patoi appalanna lokko ri alena almarhumah Ibu Hajjah Jannah. Kenapa? Energina jalangkote, Bunda, engka mopi ri watakkale. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Makanya tabe, berinfaklah, bersedekahlah, bersyukurlah. Werio paga Ibu Hajjah Jannah iyo wenniwi. Malaikat, mapa je nakua je kasi taranna je kiburuku, eh? Mapa nakua loanna je kiburuku, malaikat? Apa kata malaikat? Jannah, lakkaimu. Napasipulungangngi tau, narampeangngi ya Puang Allah Ta'ala, nasidekkangngi wenniwi. Inilah yang menjadikan Allah mengirimkan cahaya ke alam kuburmu, Ibu Haji. Makkeda Bu Jannah, "We sayang, sarangnge, oh sayang." Masya Allah. Itulah ungkapan kasih sayang beliau, Pak. Ya. Makanya tabe, oh Ibu, oh Besti, sukkuruki Bunda, iya ko mateki nalaki sara keluargata monri. Sukkuruki, makanya pakanja-kanjaki hubungatta lao ri lakkaitta, Bunda. Iya. Ibu, iya ko mateki nanalaki sara lakkaitta, napasipulung-pulungangngi tau, narampeang aya'na Puang Allah Ta'ala, alhamdulillah. Iya, insya Allah. Kalau seorang istri meninggal dunia lalu kemudian suaminya ridho, suaminya ikhlas, ya Allah. 20 tahun saya bersamanya, ya Allah. Engkau titipkan bidadari dalam hidupku, ya Allah. Saya sayang padanya, ya Allah, tapi Engkau lebih sayang, ya Allah. Saya ikhlas, saya ridha, ya Allah. Amin, ya Rabbal Alamin. Maka tadkhulunal jannati bissalam. Istri ini insya Allah akan ditulis setiap satu pintu surganya Allah. Bebas memilih pintu surga mana saja bunda-bundaku mau masuki. Alhamdulillah. Iya. Tapi kalau suamita tidak ridha, Bunda, millau doangngi lakkaitta ko mateki, ya Allah. Nala deceng mualani pabbiccekangngi, Puang. Pannennakangngi. Makanya baik-baiki sama suami, Besti. Iya. Surganya istri ada sama, surganya suami ada sama apa istri? Ibunya. Tuli mele te istri, istri, istri. Surgata, Bunda, engka ko bapak e. Makanya ridhonya seorang suami terhadap istrinya, jannah, surga. Makanya pakanyaki, muliakan suamita, Besti. Hormati dia, aja mugerra-gerrai. Masiga itu mate lakkai ko tigerrai, masiga mate, jelema jantungi. Iya. Iya, apa ko bangsaku gerra-gerra, de mariga como mukka. Ya ko pada lene. Manipi arona kasi. Biccu jantunna. Iya, bangsane. Ustaz Sahrir tau manipi jantunna. Iya kan, sisa mi gerra ko benine na lemah jantung ni. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah. Oh, Besti, hargai, hormati suamita. Iya. Supaya surga talolongeng, Bunda. Iya. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, tolisusi, tolisusi. Wa anfiqu mimma razaqnahum. Makkedai Puang Allah Ta'ala, berinfaklah sirra wa alaniyah, dalam keadaan ada maupun dalam keadaan tidak ada, kata Allah. Sebab itulah yang akan menjadikanmu bahagia di dunia dan di akhirat. Kemudian yang terakhir, Pak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, tabe he, tabe, tabe, tabe. Alena almarhumah Ibu Hajjah e, yang paling dia tunggu, Pak, yang paling dia tunggu adalah doa. Makanya tabe he, anaknya almarhumah. Iya. Natajeng itu nappadoangetta indota. Iya. Ya. Mangapai? Tanya anakna. Oh iya. Weh, tabe. Ustaz, iya ko tanya anak, Ustaz. Malaki anak angka. Tapassikola agama, tadidi. Iya. Bahkan loki ko panti asuhangnge, loki ko pesantrengnge, enak ko. Engkai duitna, iya biayai ko na. Taloi mani panti asuhan atau ko engka anakna, yang murita, silessuretta iya tu tala. Jadikan dia anak angkat, biayai dia tapassikola agama. Insya Allah, setiap millau doangi, maka massolo to appalanna lokko ridi. Kenapa? Kita yang biaya. Oh ya, alhamdulillah kalau ada anak angkatnya. Iya. Oh ya, masya Allah. Maka diniatkan atau tidak, setiap dia berdoa, massolo to ya appalanna lokko alena almarhumah. Alhamdulillah. Makanya tai munda iya ko degaga anakta. Idi topa degaga anakta, idi topa sekke, niga melo-melo doangangi, engkai mualai. Alena topa degaga anakna, alena topa sekke, aga melo tandalkan. Lakkaitta lagi na de' nello doangangi. Iya, Bapak Ibu. Bapak Ibu. Aja taharapi lakkaitta melo-melo doangangi sampai mati. Meh. Jangan. Yang akan mendoakan kita sampai mati adalah anakta. Iya. Iya, ko lakkaitta bunda, wih, aja. Apalagi ko bangsana alena bapak e. Malolo mupai. Iya, iya, biasa. Imam Ahmad bin Hambal, Pak, tabe. Imam Ahmad bin Hambal meninggal istrinya di pagi hari, menikah di malam hari, Pak. Imam Ahmad bin Hambal, seorang ulama besar, Imam Abu Hanifah, Pak, meninggal istrinya di pagi hari, menikah di malam hari. Siapa? Apa alasannya? Ai, tangkaling alasanna. Kata Imam Ahmad bin Hambal, makkedai muridna, "Pak Kiai, apakah kita walimah atau takziah?" Apa kata Imam Ahmad bin Hambal? "Walimah sekaligus takziah." Apa alasannya? "Kenapa, Pak Kiai? Kenapa, guruku? Kenapa kita walimah sementara kita ini takziah? Ibu baru saja meninggal." Apa kata Imam Ahmad bin Hambal? "Saya malu bertemu dengan Allah ketika saya dalam kesendirian," kata Imam Ahmad bin Hambal. Apa? Apa? Makkeda ibu-ibu, "Ai, majate itu, Ustaz. Nasuro botting masiga tu lakkai." Itabe ko pudammi bahwa Imam Ahmad bin Hambal itu meninggal istrinya di pagi hari, menikah di malam hari. Kenapa? Alasannya dia malu bertemu dengan Allah ketika dia dalam kesendirian. Tapi Pak, hanya seperdua amalan ibadah kita ini laki-laki diterima oleh Allah ketika kita dalam kesendirian. Makanya iyaro dudae monri, botting memang ki masiga. Apa yang masih dan nyawa yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya, hanya seperdua amalan ibadah kita diterima, Pak, ketika kita dalam kesendirian. Iya. Wah, mapanangkas, iya, takut-takutan namai guru, takut itu mateppe. Apa Ibu sidang jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, makkoni ro kapang wale siparang-arang, Pak Ibu. Aja naku makkutana maka ditambai piga to, de. De, Ibu. Ibu. Aja naku makkutana. De, dah mau makkutana. Intinya, mudah-mudahan insyaallah tudang-tudatta iwenniwi mancaji tudang-tudang napabarakka Puang Allah Ta'ala. Amin ya rabbal. Bacaki Al-Quran. Iya ko de tolle patammai Quran lalenna siassoe, sijusu tona. Iya ko de tolle baca sijus, silampa tona. Iya ko de tolle sibaca silampa, sitangnga halamanna. Iya ko de sitolle baca sitangnga halaman, sitangnga galunna. Iya ko de sitolle baca sitangnga galung, sibarisi kanamo. Iya ko de topa tolle baca sibarisi, mesa ayat. Tabaca. Lakuttu, mesa ayat. Mesa mo ayat, Pak. Iya ko pura segi massempajang. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Sadaqallah. Ya, mau tu Ustaz. Ya, ko to melo mabbaca Quran, Ustaz. Wih, tuli melo ki matindo, di, betul. Luar biasa godaannya setan ya ko to melo makasiang, Pak Ibu. Iya, makanya ya ko de tolle bacai sitangnga galung, sibarisi kana mo. I, olo engka tu rekeng ya ko tabacai mesa. Mesa aya. Ih, hari ini mesa aya. Lebe bajanna mesa. Ya ko tuo ki 360 hari lagi ke depan, berarti 360 ayat yang kita baca. Alhamdulillah. Bapak Ibu sidang jamaah yang dimuliakan Allah, wa aqamus shalah, tajagai sempajatta, Pak, Ibu, tajagai sempajatta. Persoalan diterima atau tidak tania urusatta, tajama moi je, tajama moi. Baca-bacana sempajang iya tonna lima itu. Iya. Allahu Akbar, Al-Fatihah, syahadat, salawat, memberi salam ke kanan. Setelah itu tidak ada lagi. Iya pale kure go patata pale baca-bacana ero, lo bana ki mabbarajama, insya Allah diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang terakhir adalah berinfak, bersedekah. Insya Allah itulah yang akan menjadikan kita sadidun fid dunya wa sadidun fil akhirah, bahagia di dunia dan bahagia di akhirat. Baik, marilah kita menutup perjumpaan kita pada malam ini dengan bersama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.